Республіка Крапи демешле пербінде ікшер утмыл загрыши в башне. Шывышла малы объектцем вара пербінде вишер утмыл икке. Хоже бревзенден самаях кивельня, хошне берне вара тепренчин этмелле. Куй же пачалых пулуже везерне пледе тума майжук. Ирнегун республика ердюлихен дядарлаларевенже халыха таза жилбати виштере зидыва пурьенден суце явреш. Паянхи төптілеп халыға санитарибе эпидемиологи тәжіншін юрлықлы жылба ұзығырма майзен туса парасы. Республикары вишер ұтла муниципалитет ран ұтмыл виші жынже тазада паға жылбаты виштереген пірлехи төптідім шок. Шаған еші ял зенитларақ пайы падыр ел, епреш, канаш, комсомольски, херлі чудай тарах зенже вірнашна. Кивельні объектсіне шынетні, вазембетарыз ұзығырны, кашни ял хулана таза жыл илсешідермі май бары. Чуваш республикен архитектура, шүрткер тада коммуналық ұжалық министрі Павел Данилов палық дарах шивгелеген тада каяшы тухаган тыдым зени пролеги оператора баны тухашларах ишлеме май баре.